Feumaidh sibh a sheinn chum cliù an Tighearna anns an t-seachdamh Salm thairis air a' 80, Psalm 87. Tha bun aige sna slèibhtibh naomh, sruth ionmhainneach le Dia, ag èiteachadh Shioin thar gach àth, a bha aig Iàcob riamh. Nithear a' ghlòrmhor innse ort, a chathair àlainn Dhè, Rahab is Babel cuimhnicheam, don dream dan ainm mi. Gabh beachd air Tìris mar an ceudn', is dùthaich Phalestin, maille ri Etiopia, am fear seo rugadh an sin. Mu thimcheall Shioin theireadh seo, am fear seo rugadh fòs, am fear ud innt an Dia as àird, socraichidh i air chòir. Agus mar sin air adhart, bho thoiseach na Salm, tha bun aige sna slèibhtibh naomh. ris aig a' bhùth. Ùrnaigh againn, Anna-Lee, sinn nad làthair-sa, nach bu chòir dhuinn a bhith a' tighinn 's ar beul làn le briathran, Anna-Lee, a' toirt buidheachas dhut, ann a bhith ag aideachadh ar peacaidhean, ann a bhith a' tagradh. Agus an àite sin, sinn cho tric a' tighinn agus sinn mar gum biodh balbh nad làthair-sa, a chridhe cho fuar agus cho cruaidh, agus sinn a' call sealladh ann an tomhas co-dhiù air do mhaitheas, air cho fad-fhulangach 's a tha thu, air do choibhneas dhuinn, chan e a-mhàin san fhreastalachd ann an nithean spioradail mar an ceudna. Agus an àite sinn a bhith taingeil agus iriosal nad làthair-sa, sinn a' tighinn 's mathaid le briathran a-mhàin, agus gun sinn a' dèanamh adhradh ann an spiorad agus ann am fìrinn. Gum bi thu fhèin ma-thà a' buileachadh gràs air gach aon againn, gu bhith a' tighinn nad làthair-sa le eagal agus balbh-chridhe, agus gum bi sinn mothachail air na fiachan mòra a tha oirnne, oir tha sinne gu nàdarra caillte, tha sinn gu nàdarra Ifrinn-thoillteanach. Agus 's e bhith mar seo faicinn 's an tuigsinn an nì bhon an deachaidh ar saoradh, agus a bhith a' faicinn mòralachd do ghràis agus do ghràdh anns an teàrnadh a tha sin. O, tha sinne ag aideachadh, Aonan Naofa, gu bheil ar seachdain geàrr lìonmhor dha-rìribh, agus gu bheil sinne buailteach air a bhith a' cùl-sleamhnachadh bhuatsa, agus sinne a' dol à seachran mar chaora. Ach chan eil thusa a' ceadachadh do do shluagh a bhith a' dol à seachran gu ruige nach bi iad a' tilleadh air ais thugadsa tuilleadh. Ach a bhuachaille mhaith, a' dol a-mach a lorg na caorach sin a chaidh à seachran, agus ga toirt air ais a-rithist a mheasg an treud. Agus tha sinne air an latha seo a' guidhe gum bi thu a' naomhachadh dhuinn ar coinneachadh an seo timcheall d' fhacail. Agus ged a tha sinne air ar cuairteachadh le atharraichean, cuid de dh'atharraichean a lùigeamaid nach tachradh, agus cuid eile, tha sinn taingeil gu bheil iad ri tachairt. Gidheadh tha thusa gun atharrachadh 's gun chaochladh air bith. Thusa a tha air a bhith nad thùr-làidir do na naoimh uile a thàinig romhainn, agus a tha nad thùr-làidir do na naoimh nar làimh. Agus bidh seo fìor mu na h-uile thig às ar dèidh. Gan dìon bho gach cunnart, gan dìon bhon an diabhal, gan dìon bho gach nì a shlugadh suas iad. Agus mar sin tha sinn a' toirt dhut taing gu bheil thusa gun atharrachadh agus gun sgàil a' tionndadh. Agus ged a bhios sinne ag atharrachadh, gidheadh gun urrainn dhuinn pilleadh a-rithist is a-rithist a dh'ionnsaigh an tobair sin a chaidh fhosgladh airson peacaidh agus neòghlainne. Gum bi sinne air ar glanadh às ùr air an là an-diugh, agus gum bi thu mar an ceudna a' neartachadh do shluagh san chreideamh, agus an naomhachadh dhaibh, nach chaidh a labhairt anns na làithean a chaidh seachad, agus gum bi thu a' beannachadh 's a' naomhachadh dhaibh. Suidhfear an Tighearna mar an ceudna, agus gum bi iad a' dol air adhart bho neart gu neart, agus gum bi thu a' toirt dhaibh comas gu bhith greimeachadh nas fheàrr air do dhealbhan, 's a' greimeachadh nas fheàrr air teagasg na fìrinn, agus gum bi iad a' tarraing comhfhurtachd às an eòlas a tha sin. Guidheamaid às leth do shluaigh uile. Nach eil bith nam measg a dh'fhaodadh a bhith coinneachadh ri àmhgharan air bith na tha a' giùlain ghealachan troma, gum bi iad gan tilgeadh uile ort fhèin, agus gum bi thusa gan cuideachadh. 'S tha amannan ann nuair a bhios sinn a' saoilsinn gu bheil thu gar fàgail nar neart fhèin gu bhith dol air adhart, agus gun a sin ach aineolas air cho fìor lag agus a tha sinn às eugmhais do chuideachadh-sa. Nach e cuideachd fìor gu bheil aimsirean ann nuair a tha sinn fa leth mothachail air do neart-sa gar cumail suas. Agus 's e gum bi sinn a' cumail grèim air cho lag agus a tha sinn às d' eugmhais-sa, agus gu bheil e comasach dhuinn nì math air bith a dhèanamh. Is gum bi sinn a' tilgeadh ar cuideam uile ort fhèin. Cuimhnich air na tha air an dùnadh a-staigh nan dachaighean, 's na th' ann an ospadalan, gum biodh do làmh orra, gan cuideachadh 's gan leigheas, gan stiùireadh 's gan neartachadh, toirt dhaibh comhfhurt, gum bi thu a' sgapadh rud air bith a dh'fhaodadh a bhith a' cur dragh orra, fuadachadh na nithean a tha sin, cronachadh cumhachdan an dorchadais. Tha sinn cuideachd a' guidhe às leth na muinntir sin nar sgìre fhèin a tha ri bròn air an latha an-diugh. Gun sgeul air a' bhròn a bha sin làithean air ais, seachdain eile gus an-diugh, gun dùil gum biodh dorchadas a' cuartachadh na dachaigh, agus gum biodh iad ri bròn, ri cridhe briste. Agus gum bi thu fhèin a' toirt dhaibh neart agus comhfhurtachd, agus thar na h-uile nithean gum biodh solas a' briseadh a-steach tron dorchadas. Gum biodh iad uile air an toirt a dh'ionnsaigh Ìosa Crìosd am Ball-Slànaighear. Agus nach bu chòir sin a bhith na leasan do gach aon againn, cho luath agus a bhuaileas am bàs gach dachaigh, no gach neach againn, agus gum biodh sinn ag ullachadh fa chomhair na sìorraidheachd, gum biodh sinn gar tilgeadh fhèin air do chùram. Cuimhnich ma-thà na h-uile a dh'fhaodadh a bhith gad iarraidh san uaigneas. Gum bi thu a' toirt a' mhuinntir a tha sin a-mach mu dheireadh a bhios do shluagh. Cuimhnich air ar n-òigridh 's air a' chlann, gum biodh an teagasg a tha iad a' faotainn a mhaireachdainn maille riutha nuair a dh'fhàsas iad suas agus a chuireas iad cùl ris an dachaigh. Nach biodh nàire orra bho na nithean a tha sin. Gum bi iad a' faighinn eòlas slàinteil ort fhèin, 's gum bi thusa a' gòrachadh an ceumannan, ma bidh an taobh an tèid iad. O Thighearna, bi cuimhneachadh an-diugh air gach teachdaireas, cuid 's mathaid leòinte nan spiorad, cuid fulang gaol inbhein, tha sinn a' cuimhneachadh gach aon aca. Bi maille ri teachdaire nar clèireas. Gum bi thu fhèin a' beannachadh an sìol a bhios air a chur air an latha an-diugh. Gum bi ar sùil ort fhèin, 's chan ann ri duine air bith. Dè th' ann an duine ach cnaidh na talmhainn. Thig e seachad, ach mairidh thusa. Agus gum bi ar sùil ortsa. Nach bi ar sùil na bu mhotha air an làn-eòlach dorcha anns a bheil sinn beò, no air cumhachdan an dorchadais, no ann diadhachd dhaoine, ged bu chòir na nithean sin uile bhith gar cur gu cathair gràis, gu bhith tagradh às leth ar rìoghachd, às leth ar ginealach, gum bi thu ag èisteachd ri ar tagraidhean, ach thar na h-uile nithean, gum biodh ar sùil ort fhèin, ortsa an tì sin a tha dona bheil na h-uile nithean comasach. Bi maille rinn a-nis, is cuimhnich oirnn mar rìoghachd a thaobh ar luchd-riaghlaidh, gu bheil dhaibh uile gliocas, am banrigh 's a teaghlach, gum faic sinn sìth anns gach ceàrnaidh den t-saoghal, agus soisgeul Ìosa Crìosd air a shearmonachadh. O Thighearna ro-bheannaichte, bi a' cronachadh an uilc. Bi maille rinn a-rithist air an fheasgar. Thig romhainn anns ar thoiseach ann, is cuimhnich air a' chlann anns an Sgoil Shàbaid, 's an luchd-teagaisg uile, gum bi iad mothachail air do làthaireachd fhèin. Naomhaich sinn a-nis a' leughadh d' fhacail, seinn do chliù, is mìneachadh na fìrinn, as gach Crìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nis facal an Tighearna ann an ciad litir Phòil a chum na Corintianaich, agus an treasamh caibideil, the first epistle of Paul to the Corinthians and chapter 3. Agus, a bhràithrean, chan fhaodainn-sa labhairt ribhse mar ri daoine spioradail, ach mar ri daoine feòlmhor, amhail ri naoidheanaibh ann an Crìosd. Bheathaich mi le bainne sibh agus chan ann le biadh, oir fàs cha b' urrainn sibh a ghabhail, agus a-nis fhèin chan urrainn sibh. Oir tha sibh fàs feòlmhor, oir a thaobh gu bheil faram nur measg agus strì agus aimhreit, nach eil sibh feòlmhor agus ag imeachd mar dhaoine? Oir an uair a tha neach ag ràdh, "Is le Pòl mise," agus neach eile, "Is le Apollos mise," nach eil sibh feòlmhor? Cò e mar sin Pòl, agus cò e Apollos, ach ministrean tron do chreid sibh, eadhon mar a thug an Tighearna do gach aon. Shuidhich mise, dh'uisgich Apollos, ach 's e Dia a thug am fàs. Uime sin, mar sin, chan eil anns an tì a shuidhicheas no anns an tì a dh'uisgicheas brìgh sam bith, ach ann an Dia a tha a' toirt an fhàis. An tì a shuidhicheas agus an tì a dh'uisgicheas, is aon iad, agus gheibh gach aon a dhuais fhèin a rèir a shaothair fhèin. Oir is co-luchd-oibre do Dhia sinne, is sibhse tràbhachas Dhè agus is sibh àitreabh Dhè. A rèir gràs Dhè a thugadh dhòmhsa mar fhear-togail àitreibh glic leag mi am bunaig, agus tha neach eile a' togail air, ach thugadh gach neach an aire cionnas a thogas e air. Oir bunaig eile chan urrainn duine sam bith a leagadh, ach am bunaig a leagadh e cheana, eadhon Ìosa Crìosd. A-nis, ma thogas neach air bith a' bhunaig seo, a-nis, ma thogas neach air a' bhunaig seo òr, airgead, clacha luachmhor, fiodh, feur, còmhlach, nì obair gach aon duine follaiseach, oir nochdaidh an là i, do bhrìgh gum foillsichear i le teine, agus dearbhaidh an teine obair gach aon, ciod is gnè dhi. Ma dh'fhanas obair neach sam bith na thog e air, gheibh e duais. Ma loisgear obair neach sam bith, fuilingidh e call, ach saorar e fhèin, gidheadh mar tre theine. Nach eil fhios agaibh gur sibh teampall Dhè, agus gu bheil Spiorad Dhè na chòmhnaidh annaibh? Ma thruailleas neach air bith teampall Dhè, sgriosaidh Dia an tì sin. Oir tha teampall Dhè naomh, agus is sibhse e. Na mealladh neach air bith e fhèin, Ma shaoileas neach air bith nur measg e fhèin a bhith glic san t-saoghal seo, biodh e na amadan, chum gum bi e glic. Oir is amaideachd aig Dia gliocas an t-saoghail seo. Oir tha e sgrìobhte, glacaidh e na daoine glice nan innleachdaibh fhèin. Agus a-rithist, is aithne don Tighearna smuaintean nan daoine glice gus dìomhain iad. Gum bi sinn a' dèanamh neach air bith umhail ad daoinibh, oir is leibhse na h-uile nithean. Mas e Pòl, no Apollos, no Cephas, no an saoghal, no beatha, no bàs, no nithe tha làthair, no nithe tha ri teachd, is leibhse iad uile. Agus is le Crìosd sibhse, agus is le Dia Crìosd. A Thighearna, beannaich dhuinn a bhith leughadh a' choitheanail de d' fhacal, 's dha ainm gu robh a h-uile cliù. Leughaidh sinn air adhart a-rithist gu bhith seinn a chum cliù an Tighearna anns an 18mh Salm, thairis air a' 25mh, 's a' leughadh bhon an t-seachdamh earrann deug, Psalm 118. Reading from verse 17. Chan fhaigh mi bàs ach mairim beò, is innsim oibre Dhè. Trom smachdaich Dia mi ach gu bàs, cha tug e thairis mi. O fosglaibh dhomh gu farsaing rèidh geatan an iongnadais, is racham orrasan a-steach, Iehòbhah molaidh mis'. Seo doras Dè air an tèid a-steach na daoine còir an aoin. Sìor-mholam thu oir chuala thu mi, is tu mo làidireachd. A chlach a dhiùlt na clachairean, clach chinn na h-ursainn i, 's e Dia rinn siud ro iongantach nar sùilibh-ne an gnìomh. Ceithir rainn bhon an t-seachdamh earrann deug, Chan fhaigh mi bàs ach mairim beò, is innsim oibre Dhè. Tha muid a-nis ag ionnsachadh caibideil a leugh sinn, 's bheir sinn sùil an-diugh air an 11mh earrann. First Corinthians chapter 3, and let us consider verse 11. Leughaidh a-rithist an 10mh earrann: A rèir gràs Dè a thugadh dhòmhsa, mar fhear-togail aiceanta glic, leag mi am bunaig, agus tha neach eile a' togail air. Ach thugadh gach neach an aire cionnas a thogas e air. Oir bunaig eile chan urrainn duine sam bith a leagadh, ach am bunaig a leagadh cheana, eadhon Ìosa Crìosd. Leis sin, tha sinn a' faicinn gu bheil a' chaibideil seo coltach ris a' chaibideil a tha tighinn roimhpe, oir tha Pòl a' cronachadh an sin fèinealachd agus mar an ceudna gliocas an t-saoghail seo anns an robh na Greugaich a' cur an earbsa. Agus chan eil feum aig soirbheachadh an t-soisgeil air gliocas dhaoine no air rud air bith a tha duine comasach a dhèanamh. Agus tha seo riamh air a bhith anns an t-saoghal agus tha e fa leth bitheanta nar làithean. Daoine a' saoilsinn gun tàinig Dia goirid anns an riaghailt-stiùiridh a thug e dhuinn, agus nach fhonn an riaghailt-stiùiridh a tha seo, agus ann a bhith a' cur air adhart obair na h-eaglais, gu bheil e feumail gun toir sinn nithean eile a-steach do ar n-adhradh. Sin, a chàirdean, mar a tha gu leòr a' sealltainn air obair na h-eaglais nar làithean, a chionn nach eil Dia a' cur bacadh air cuid de rudan, gu bheil sin a' ciallachadh gu bheil e a' ceadachadh na nithean a tha sin. Agus a' toirt nithean fa leth a-steach na dòigh adhraidh, mar gun tàinig an Tighearna goirid ann a bhith a' fàgail an riaghailt-stiùiridh seo aig an eaglais. Nise, mar a chunnaic sinn mar-thà anns a' 15mh caibideil den litir a tha seo, mar a bha teachdairean brèigeach am measg na Corintianaich, tha sinn a' faicinn anns a' chaibideil seo fhèin gun robh buidhnean fa leth nam measg mar an ceudna. Nise, bha cuid den bheachd an t-adhbhar na teachdairean brèigeach a bhith nam measg, 's e nach do theagaisg Pòl idir ann an doimhneachd na Corintianaich. Agus mar sin gun do ghabh na teachdairean brèigeach a bha seo brath air an nì a bha sin. Agus ghabh iad orra fhèin a bhith ri teagasg na creidmhich a bha seo. Nise, tha Pòl fhèin a' dèanamh soilleir dhuinn aig toiseach na caibideil a tha seo gun do labhair e riutha chan ann mar dhaoine spioradail ach mar dhaoine feòlmhor, amhail ri leanaban. Agus tha e a' nochdadh dhuinn an t-adhbhar a bhith a' labhairt riutha mar gun robh e ri labhairt ri leanaban. Cha robh e comasach dhaibh giùlain biadh làidir. Cha robh na daoine seo ach comasach air a bhith a' beathachadh air bainne. Is mar sin, aig an àm a bha seo, bha e cha mhòr mì-reusanta bhith a' feuchainn le bhith a' teagasg na daoine a bha seo ann an tomhas de dhoimhneachd. Cha robh iad comasach air. Cha robh iad comasach air idir, a chàirdean. Ach cha robh sin a' ciallachadh gun robh sin a' toirt barrantas do na teachdairean brèigeach a bha seo a bhith a' gabhail orra fhèin an rud nach do rinn Pòl fhèin na ghliocas. Cha robh an t-àm a' tighinn anns am fuiligeadh iad biadh làidir. Nise, saoilidh mi fhèin gur e staid fa leth duilich a th' ann mur fuilig daoine, luchd-aideachaidh biadh làidir. Tha e furasta gu leòr sin a thuigsinn ann an dàimh ri daoine a tha air ùr-thòiseachadh no daoine a tha 's mathaid air a bhith air an t-slighe dìreach son beagan bhliadhnaichean. Ach nuair a tha daoine air an t-slighe airson iomadach bliadhna, bu chòir càil a bhith aca airson biadh làidir. Choinnich mi fhèin an duine a tha seo, tìr-mòr, agus tha coitheanal ann gun am biodh e a' dol a dh'adhradh aig amannan, agus bha an aon earrainn am measg an t-sluaigh mu thimcheall teachdaire a th' aca 's a bh' aca mu thimcheall teachdaire a bha roimhe, agus b' e an earrainn seo, iad ag ràdh, chan eil sinne ag iarraidh a bhith air ar teagasg. Chan eil sinne ag iarraidh dad ach an soisgeul. 'S e a bha iad a' ciallachadh mun an t-soisgeul ach searmonan a bhiodh ann a shin a' dol a-mach a dh'ionnsaigh peacaidh. Sin a bha iad ag iarraidh. Sin a bha iad ag iarraidh. Uill, a chàirdean, tha rud fada ceàrr ann an creideamh air bith a tha sàsaichte leis a sin. Mas urrainn do chreideamh air bith beathachadh air an gnè teagaisg a tha sin, tha iad nan leanabanan. Agus mura biodh leanaban ri fàs, 's na bliadhnaichean a' dol seachad a' fuireach nan leanaban, bha rud fada ceàrr. Rud fada ceàrr. Cha robh e idir ciallach nach robh beatha ann, ach bha rud fada ceàrr nach robh fàs ann an sin. Agus mar sin feumaidh sinne càil a bhith againn airson biadh-làidir. Nise, bidh daoine a' gabhail leisgeulan fa leth. Bidh iad ag ràdh, ach uill, tha e doirbh dhòmhsa leantainn cuid de na rudan. Chan eil dad an sin, a chàirdean, ach inntinn a tha leisg. Inntinn a tha leisg. Cuid de dhaoine, chan eil iad airson an strì as lugha a dhèanamh airson greimeachadh air rud air bith anns a bheil tomhas de dhaonnachd. Tha iad a' dùnadh cluasan, 's cha toil leamsa an teagasg a th' ann. Mura bheil duine gu bhith a' fàs, feumaidh e bhith beathachadh air biadh nas làidire. Seo ma-thà an t-adhbhar gun robh na daoine a bha seo a' gabhail a' bhrath air nì mar a bha ann an Corint. Agus a thuilleadh air sin, tha e a' nochdadh sa chaibideil seo mar an ceudna, gun robh dà bhuidheann fa leth nam measg. Cuid ag ràdh gum buineadh iadsan do dh'Apollos. Cuid eile gum buineadh iadsan do Phòl. Agus Pòl a' dèiligeadh leis na rudan a bha sin ann an seagh cho suarach. Cha robh e a' faicinn gun robh e suarach buidhnean mar seo a bhith ann, ach a' faicinn obair fhèin agus obair Apollos dìreach mar obair sheirbheiseach. Cha robh iad ach nan innealan, sin uileag 's e, sin uileag 's e. Cò tha san duine a tha ri cur, no cò esan a tha ri uisgeachadh. Chan e sin an rud cudromach ach an tì a bh' air a fàs. 'S ann dhàsan a bhuineas glòir na h-uile nithean a tha sin. Chan e cò tha ri cur no cò tha ri uisgeachadh. 'S mar a tha fios againn fhèin, ma tha sinn gu bhith ri buain, feumar a bhith ri cur, agus feumar a bhith ag uisgeachadh, tha sin air iarraidh oirnn, ach ge-tà, buinidh an glòir uile do Dhia a bheir air sin fàs. Agus an uair sin, sin a dh'ionnsaigh puing a bha seo, gun robh iadsan, e fhèin 's Apollos, agus mar an ceudna na h-uile a bha a' saothrachadh ann an ainm Chrìosd, bha iad uile nan co-obraichean, obraichean maille ri Crìosd. Chan e, a chàirdean, iad a bhith an aghaidh a chèile. Is nuair a sheallas tu fhèin air staid adhbhar Dhè fad farsaingeachd an t-saoghail, na th' ann de bhuidhnean fa leth, eaglaisean fa leth, iad mar gum biodh cha mhòr aig sgròban a chèile, mar gun robh factories a bha dìreach a' sabaid an aghaidh a chèile, cò bu mhotha a dhèanadh a' ghairteas. 'S e sealladh duilich a tha sin. Is bu chòir dhuinn uile bhith cuimseach air a seo, gur e co-obraichean uile a th' annainn do Dhia. 'S ann dhan an aon mhaighstir a tha sinn ag obair. 'S chan ann ag obair mar gum biodh an aghaidh a chèile. Agus sin an rud ma-thà air an robh Pòl a' leigeil cuideachd. Agus leis, mar a mhothaich sibh fhèin, tha Pòl a' labhairt mu bhunait anns an 10mh earrainn, 's e a' labhairt mu bhunait eile anns an 11mh earrainn. Anns an 10mh earrainn, a rèir gràs Dè a thugadh dhòmhsa mar fhear-togail aibhniugh glic, leag mi am bunait. A-nis, am bunait mu bheil an t-abstol ri labhairt ann a shin, feumaidh gur e a theagasg, doctrines mar a theirear. Ach nuair a tha e a' tighinn a dh'ionnsaigh an 11mh earrainn, 's e tha e a' labhairt ann a shin ach mu thimcheall an fhìor mhionaid. An-diugh, bha mi ag iarraidh sùil a thoirt an toiseach air a' mhionaid seo mu bheil e air a labhairt agus anns a' chrìochnachadh air mionaidean eile air am faodadh daoine a bhith ri togail. Leis an rud a bh' agam sa bheachd nuair a thòisich mi air an t-searmon a bha seo, 's e gun toirinn leam na h-earrainnean bhon an 11mh earrainn a dh'ionnsaigh an 13mh earrainn. Tha iad air an ceangal ri chèile. Chionn dha dhìom a' dèanamh an òrdaighean, beagan earalachadh a thoirt dhuibh. 'S air dhomh tòiseachadh air an t-searmon, thuig mi nach robh e comasach, eadhon a' dèiligeadh ris ann an leud, nach robh e comasach toirt leam na h-earrainnean a bha sin ann an aon shearmon. Agus mar sin bheir sinn sùil air a' mhadainn seo air an earrainn seo. Is mar a chunnaic sibh anns na briathran a tha tighinn roimhe seo, ann a bhith a' labhairt gu spioradail bha Pòl a' cleachdadh cainnt shamhlachadh ann an dàimh ris an talamh, cur agus ag uisgeachadh agus fàs. Tha e a-nis air cùl a chur ris a' chainnt shamhlachail sin, 's e a-nis ann a bhith a' labhairt a-rithist mu nithean spioradail, a' cleachdadh cainnt shamhlachail eile, ach 's ann a tha e a-nis ach a' dol a dh'ionnsaigh rud eile, clachaireachd, bunaid agus a bhith a' togail air a' bhunaid. Is e sin a' chainnt shamhlachail a tha e a' cleachdadh bhon an earrainn seo sìos gu an 13mh earrainn. A-nis, a' chiad rud ma-thà a tha sinn a' faicinn an seo, 's e gu bheil a' bhunaid a tha seo mar-thà air a dhruigeadh. Agus seallaibh an luaid rud a th' air a ràdh anns na sgriobtairean mu thimcheall a' bhunaid seo, dìreach ann a bhith a' taghadh cuid de rudan, abair Isaiah san 28mh caibideil thairis air an 20, san 13mh earrainn. Feuch, suidhchidh mise stèidh ann an Sion clach, clach ghreimte, clach a chum na h-oisne, sàr-bhunaid. Agus a-rithist tha sinn a' faicinn ann an Gnìomharan nan Abstol sa 4mh caibideil agus an 11mh earrainn, is e seo clach a dhiùltadh leibhse, luchd-togail, a rinneadh na ceann na h-oisne. 'S ann an ciad litir Pheadair san 2a caibideil agus an 10mh earrainn, feuch, suidhchidh mi ann an Sion, feuch, suidhchidh mi ann an Sion prìomh chlach oisne, thoighte, luachmhor. Agus chan e sin ach cuid de na h-earrainnean. 'S tha iomadach earrainn eile anns na Sgriobtairean a tha a' labhairt mun an aon chuspair seo, 's e sin a' bhunaid a tha far comhair anns na briathran seo. Is Nan labhairt mu phearsa an Eadar-mheadhanadair a tha e, no nan labhairt mu obair Chrìosd a tha e, no nan labhairt mu theagasgan Chrìosd ann an dàimh ri obair a tha e ri labhairt. Uill, saoilidh sinn, a chàirdean, gur e anns an earrainn seo gur ann air obair Chrìosd a tha e a' leigeil cuideam. Oir nuair a tha e a' labhairt mu dheidhinn fhèin ann a bhith a' leigeil bunaid, 's ann an àite eile tha e air a ràdh, tha e sgrìobhte mu thimcheall a' bhunaid a leagadh na fàidhean agus na h-abstoil. Saoilidh sinn ann an dàimh ri na fàidhean 's na h-abstoil gur ann, gur e a th' againn an sin ach an teachdaireachd aca, teagasgan ann an dàimh ris an nì a tha seo. Na fàidhean a' labhairt ro làimh mu thimcheall obair crìochnaichte Chrìosd, mar a th' againn gu h-àraid ann an Isaiah agus Zacharias, mar sin air adhart. Agus Pòl fhèin ann a bhith a' leigeil a' bhunaid, gu bheil e ann a shin a' labhairt a-rithist mu thimcheall teagasgan ann an dàimh ri obair crìochnaichte Chrìosd. Ach saoilidh sinn ann an seo gur ann a tha cuideam air a leigeil ach air obair, an obair sin a rinn Crìosd. Agus ciamar as urrainn dhut an obair a tha sin a sgaradh bho Phersia an Eadar-mheadhanair. Nach b' e an t-adhbhar an dà nàdar a bhith san aon phearsa chum agus gum biodh an obair a bha seo air a dèanamh agus air a coileanadh. A-nis, tha sinn a' faicinn anns a' chiad àite gun deachaidh ma-thà a' bhunaid a bha seo a leagadh anns an t-sìorraidheachd. Chaidh a leagadh anns an t-sìorraidheachd a thaobh agus gun do thagh Dia a Mhac gu bhith a' dèanamh an obair a bha seo. Agus nach eil sinn a' faicinn an sin peacaidhean nan daoine anns an t-Seann Tiomnadh, iad air am mathadh dha, mus deachaidh an obair a bha seo a dhèanamh. Sin a' nochdadh an tì a gheall Dia a dhèanamh, gum biodh e air a dhèanamh, agus a chionn 's gum biodh, bha iadsan air am mathadh air an sgàth-san, agus air an còmhdachadh leis an fhìreantachd, leis an fhìreantachd sin a bhiodh esan ag obrachadh a-mach airson peacaidh. So, san dòigh sin ma-thà, chaidh a leagadh anns an t-sìorraidheachd. Dh'fheumadh i bhith air a leagadh anns a' chiad àite anns an t-sìorraidheachd, mas b' urrainn do Dhia coicheangal a dhèanamh. Nach ann air a' choicheangal sin, no a' chùmhnant sin, nach ann air a' bhunaid seo a bha i suidhichte. 'S às eugmhais a' bhunaid a bha seo, cha b' urrainn coicheangal a bhith ann. Cha bhiodh e comasach do choicheangal air bith. Ciamar a b' urrainn Dia a bhith a' nochdadh tròcair do pheacaich bhochda às eugmhais a' bhunaid a bha seo? Agus mar sin, chaidh a leagadh anns an t-seagh sin bho shìorraidheachd. Leis, a chàirdean, nach eil seo a' dèanamh soilleir dhuinn ma-thà, nach eil bunaid air bith eile ann air an urrainn don an eaglais a bhith air a togail ach air a' bhunaid seo. Chan eil e comasach. Seo a' bhunaid a leag Dia, 's e Crìosd a rinn an obair, 's esan a dh'obraich a-mach fìreantachd airson na luaidh, ga leaghadh anns a' chiad àite, nach e Dia an t-Athair a thug a-mach, nach esan a ghràdhaich an saoghal cho mòr 's gun tug e aon-ghin Mhic gràdha. Agus seo a' nochdadh dhuinn ma-thà gur e bunaid fa leth a tha seo a tha air a leagadh. Is tha fhios againn uile cho cudromach 's a tha e ann a bhith a' cladhach làrach peathar gu ruig thu an cruas. Agus an uair sin tha, nach eil an cruas fhèin mar gum biodh na bhunaid, ged a bhios sinne a' cleachdadh a bhith a' leigeil bunaid airson an taigh-san. Chan eil càil a dh'fheum às a' bhunaid a leigeas an duine airson togalach a thogail air mura bheil a' bhunaid a tha sin air a' chruas. Ged a bhios tu a' dol a dhèanamh a' bhunaid a bha sin cho làidir 's a thogras tu, mura robh i air a' chruas ann an ùine glè ghoirid, thòisicheadh i ri sgàineadh agus bhiodh trioblaid mhòr coinneachadh ris an duine. Agus sinn a' faicinn a-nis a' bhunaid a tha seo, chan urrainn cumhachdan ifrinn, chan urrainn geatachan ifrinn buaidh a thoirt air a' bhunaid a tha seo. I air a suidheachadh ann a shin agus na h-uile gu bhith a' togail oirre. Seallaibh fhèin an-dràsta na tha a' crochadh air a' bhunaid a bha seo. An toiseach, Dia agus an duine, iad air an sgaradh bho chèile. Sgaradh bho chèile. Duine air cùl a chur ri Dia agus Dia air falach a ghnùis air an duine, no air a chur taobh eile, Dia air tionndadh ann am fearg air an duine. Is an duine fo mhallachd Dhè agus iad ann an dòigh moraltas agus spioradail, iad cho fada ri chèile agus gum biodh e eu-comasach tomhais an t-astar a chaidh a chur eatarra. Agus mar sin, gum feumadh an dithis sin a bhith air an dèanamh rèite ri chèile. Agus mar a tha fhios agaibh fhèin, a chàirdean, nuair a tha dithis no buidhnean ann an taigh a chèile 's iad a' dol a-mach air a chèile, cho doirbh agus a tha e an dà bhuidheann sin, an dà neach a tha sin, a thoirt còmhla ri chèile. Uaireannan faodaidh tu am beagan gliocas a th' agad, a h-uile càil sin a chur gu feum, daoine eile maille riut, reusanachd agus a h-uile dad a thogras tu a dhèanamh, gidheadh tha iad a' fuireach guinneach an aghaidh a chèile. Tha sinn a' faicinn anns an obair a bha seo ge-tà, Anns a' chiad àite, ma bhios duine a' labhairt mu thimcheall obair na ràithiche, 's e an-còmhnaidh an duine air a bheil iad a' leigeil cuideam. Bha duine air seacharan agus tron obair a bha seo, bha duine air a thoirt slaodadh. Cuimhnichibh, a chàirdean, gum feum an obair a bha seo a bhith air a tuigsinn dà-fhaighte. Dh'fheumadh an toiseach Dia a bhith air a dhèanamh ràite, agus an uair sin an duine a bhith air a dhèanamh ràite. Dh'fheumadh an toiseach Dia a bhith air a shàsachadh anns a h-uile seagh, mus biodh e air a dhèanamh ràite ri peacaich chaillte. 'S cha chailleamaid sealladh air an siud idir. Chan e dìreach aon taobh air a' chùis, an duine air a dhèanamh ràite ri Dia, ach Dia anns a' chiad àite gu bhith air a dhèanamh ràite agus sàsaichte gun robh e a-nis comasach a bhith air a dhèanamh ràite ris an duine, gun chron no diofar air bith a bhith air a dhèanamh ri ceartas Dhè. Agus seo an aon, seo a' bhunait, a chàirdean, anns an robh e comasach do Dhia a bhith air a dhèanamh ràite, a cheartas sàsaichte, a lagh air a h-urramachadh, agus peacadh air a pheanasachadh gu bhith sàsachadh an Tighearna. Peanasachadh gus am biodh Dia sàsaichte. Is tha sin a' nochdadh nach robh còir peanasachadh air fhàgail airson a' pheacaidh. Gun deach a' pheacaidh uile mhòrdadh a-mach air Crìosd, ach chaidh am peacadh a pheanasachadh gu ruige gun robh Dia sàsaichte. Gus an fheòrlaing mu dheireadh. Mar a bha Crìosd fhèin ag ràdh, neach dha na phrìosan, tha thu sa phrìosan gus am pàigh thu, gus an ìoc thu an fheòrlaing mu dheireadh. 'S nuair a dh'ìocas, bidh an uair sin air a leigeil air sgaoth. Rud nach eil comasach don a' pheacach a dhèanamh e fhèin. Rud nach eil comasach, dheamhan, do ifrinn a dhèanamh. Chan eil e comasach do pheanasachadh ifrinn gu bràth ris na puing far an can ceartas Dhè, uill, is leòr e, is leòr e. Tha am peacach air a pheanasachadh gu leòr agus tha an tomhas de pheanasachadh a tha air fhiosrachadh a-nise, tha e co-ionann ri mo cheartas. Tha mise a-nis sàsaichte taobh agus na thachair. Seo, bheil fhios agaibh, anns an t-saoghal seo, nuair a tha duine sam bith, an droch dhuine ann fhèin, a' dèanamh eucoir air bith, agus an uair sin bidh am britheamh a' toirt breith air, 's bidh e ga chur dhan a' phrìosan, 's mathaid 6 mìosan no 10 bliadhna, mar bidh e, cho doirbh agus a tha e tomhas an nì a tha sin 's a ràdh, uill, tha am peanasachadh dìreach gu cothromach a rèir an eucoir a rinn an duine a tha seo. Tha iad an-còmhnaidh, bidh sinn a' gearan gu bheil iad ro aotrom, no ann an cuid de shuidheachaidhean eile san a h-uile sìon, tha iad ro throm ann an daimh-bhruidhneachan fhèin. Ach tha Dia ceart is cothromach na ghèilleadh uile. 'S ann a bhith a' dòrtadh, ann a bhith a' leigeil peacaidhean an t-sluaigh air Crìosd, 's a' dòrtadh ghealach air Crìosd, 's a' peanasachadh nam peacaidhean ann am pearsa an t-Slànaigheir, bha Dia cothromach agus ceart agus sàsaichte. Bha a h-uile dad a bha sin a' crochadh air a' bhunait a bha seo. Agus bha a-rithist a' crochadh air a' bhunait a bha seo, an fhìreantachd a bha Crìosd gu bhith ag obrachadh a-mach airson an t-sluaigh, agus a shlàinte uile a' crochadh air. A h-uile dad a bha sin, a chàirdean, a' crochadh air a' bhunait a tha seo. A' bhunait seo a' labhairt mu obair chrìochnaichte Chrìosd. Ach ma tha sin gur e obair chrìochnaichte a th' ann, nach eil e air iarraidh ortsa no air iarraidh ormsa idir obrachadh a-mach fìreantachd ris an gabh an Tighearna, no a bhith a' giùlain peanas Dhè airson ùine shònraichte mus gabh an Tighearna rinn? No gum feum sinn a bhith ga leasachadh ar beatha fhèin agus an uair sin a bhith a' tighinn da ionnsaigh? Chan eil mar sin a' chùis idir. Tha an obair crìochnaichte. Na peacaidhean a tha Dia a' dol a mhaitheadh, chaidh na peacaidhean sin uile am peanasachadh ann am pearsa an Eadar-mheadhanair. Agus chionn 's gun deachaidh am peanasachadh ann am pearsa an Eadar-mheadhanair, tha iad air an dubhadh a-mach. Dubhadh a-mach. Agus sin an t-adhbhar gu bheil gach neach a tha a' dèanamh aithreachas a chum slàinte, a pheacaidhean air am maitheadh. Tha iad air am maitheadh, carson? Chaidh am peanasachadh, chaidh an dubhadh a-mach, chan eil sgeul orra tuilleadh. Agus mar sin, a chàirdean, an eaglais uile, slàinte na h-eaglais uile, a' crochadh air a' bhunaig a tha seo. Bunaig a tha seo, bunaig a bha daingeann, bunaig a sheasas an-àirde ris an stoirm, bunaig a sheasas an-àirde le cumhachdan an dorchadais, bunaig anns a bheil Dia sàsaichte, cheartas sàsaichte, agus tro an urrainn dha a bhith a' nochdadh tròcair do pheacaich bhochda mar a tha sinne. Nise, 's e a' cheist, a bheil thusa agus mise a' leigeil ar dòchas uile airson tìm agus airson an sìorraidheachd air a' bhunaig a tha seo? Nise, is math gu bheil thu seo an-diugh. 'S gun urrainn dhut seo a ràdh, gu bheil thu a' gabhail ri facal Dhè, sin a tha mi ag ràdh seo, chan idir, canaidh duine sam bith, shaoilinn gun canadh na h-uile a tha an làthair an seo an-diugh gur e an fhìrinn a th' ann am facal Dhè. Thèid thu dhan an sgoil, 's gum faigheadh tu dhan a' chlann-sgoile, tha mi cinnteach gun canadh iadsan mar an ceudna, 's e an fhìrinn a th' ann am facal Dhè. Ach chan ionann sin agus rud a tha mi ag ràdh. An duine a tha na fhìrean, a fhuair maitheanas airson a pheacaidhean, tha air a dhol o bhàs gu beatha, 's urrainn dhan an duine sin a ràdh, no dhan a' bhoireannach sin a ràdh, bho dhoimhneachd a cridhe, gu bheil i no e a' creidsinn gur e seo fìrinn Dhè. Agus a' dearbhadh, a chàirdean, nach ann mar gum biodh air an uachdar a tha iad ag ràdh sin, ach bho dhoimhneachd an cridhe, tha a' mhuinntir sin a' toirt ùmhlachd dhan an fhacal a tha seo. Seo far a bheil sinn a' faicinn an t-eadar-dhealachadh mòr eadar aon duine a bhith ag ràdh, tha mi a' creidsinn gur e an fhìrinn a tha seo, 's duine eile ag ràdh, tha mise a' creidsinn gur e an fhìrinn a tha seo. Tha duine a tha a' creidsinn bho dhoimhneachd a chridhe a' gluasad gu h-umhail a rèir an riaghailt-stiùiridh seo. Mar sin, a' chiad phuing sin. Agus ann a bhith a' creidsinn an fhìrinn uile, uill, nach eil e mar a their logical a leantainn bhon a sin, gu bheil an duine sin a' creidsinn teagasgan na fìrinn uile. 'S na tha air a labhairt mu thimcheall Chrìosda. Nise, chan eil an duine sin a' cur riamh ròineag a dh'amharas ann an obair chrìochnaichte Chrìosda. Nach bi na h-uile airson an d' fhuair Crìosd bàs air an saoradh. Tha e a' creidsinn a h-uile dad a tha sin, nach bi aon dhiubh caillte. Tha e a' creidsinn mar an ceudna, a chàirdean, gun do leagadh air Crìosd peacaidhean an t-sluaigh uile, 's gun do dh'obraich e a-mach fìreantachd air an son, gun gabh Dia leis an fhìreantachd sin, nach gabh e ri fìreantachd air bith eile. 'S tha iad a' creidsinn mar an ceudna gum bi a' mhuinntir a tha sin air an naomhachadh 's gun tig iad a-steach a ghlòir maille ri Crìosd. Nise, tha a h-uile creidmheach ann an seo an-diugh a' creidsinn a h-uile dad a tha sin. Chan eil iad a' cur riamh ròineag a dh'amharas anns na nithean a tha sin. Ach 's ann a tha iad amharasach ach mun timcheall fhèin. A bheil e fìor gun deach iad fhèin o bhàs gu beatha? Nise, 's e a' cheist a tha mi a' dol a chur dhuibh. A bheil sibh fhèin a' smaoineachadh gu bheil e comasach do dhuine sam bith nach eil air a theàrnadh, duine sam bith nach eil air rìonachadh, a bheil sibh a' saoilsinn gu bheil e comasach dhan an duine a tha sin creidsinn bho dhoimhneachd a chridhe a h-uile dad a thuirt mi roimhe? Chan eil. Chan eil e comasach do dhuine sam bith creidsinn bho dhoimhneachd a chridhe na thuirt mi roimhe ach duine air a theàrnadh. Chan eil e comasach do dhuine sam bith, a chàirdean, a bhith a' toirt ùmhlachd do fhacal Dhè a-mach às an gràdh a tha na chridhe do fhìrinn Dhè ach duine air a theàrnadh. Bha mi a' bruidhinn o chionn ghoirid ri boireannach math a tha air a dùnadh a-staigh na dachaigh. Bha sinn dìreach a' bruidhinn mu dheidhinn cuid de dhaoine, tha mi cinnteach, mar a tha daoine, mi dìreach a' ciallachadh fireannaich, ach boireannaich no fireannaich, tha air a bhith a' leantainn, cuid math dìreach beagan a bhliadhnaichean, cuid eile tòrr mhòr a bhliadhnaichean. Agus saoilidh mi gun do chuir a' bhoireannach a bha seo cùisean uabhasach math, dìreach ann an dhà no trì briathran, tha iad a' lorg, bha i ag ràdh, rud a th' aca. Sin an t-aon rud a tha air cuid. Lorg rud a th' aca. 'S tha tòrr ann a shin, a chàirdean. Chan eil idir an dàimh ri daoine mar sin, tha mi aig ceart àm a tha seo a' labhairt, tha e fìor mhòr dhuinn uile, gu bheil e a' toirt, mar gum biodh, mì-chliù air maighstir tròcair Dhè, sinn a bhith roiligeadh, mar gum biodh, an rud a tha againn mar-thà, agus 's e sin an dearbh rud a tha daoine a' dèanamh, tha amharasach mu thimcheall an slàinte fhèin. An t-slàinte mar-thà aca agus iad mar gum biodh a' roiligeadh an t-slàinte a tha sin. Na dearbhaidhean uile ann a thig annta, iad a' gràdhachadh an fhacail, a' gràdhachadh na teagasgan, a' creidsinn a h-uile dad a thathar ag ràdh, creidsinn gum bi an sluagh aig Crìosd air an latha mhòr a thugann an t-Athair, iad a' creidsinn a h-uile càil a tha sin, bho dhoimhneachd an cridhe. 'S iad aig an aon àm a' gràdhachadh an fhacail agus a' gluasad a rèir an riaghailt-stiùiridh seo, 's a dh'aindeoin sin iad ag ràdh, ach ge-tà, tha mi amharasach a bheil mi fhèin air mo shlànadh. A h-uile càil a tha sin, a chàirdean, a' toirt mar gum biodh cliù o Dhia. A bheil thusa a' smaoineachadh gun robh e comasach dhutsa, dhutsa, creutair peacach, ifrinn-thoillteanach, marbh ann an euceartan 's ann am peacaidhean, aig nach eil comas air bith tilleadh do Dhia, gun robh e comasach dhutsa a bhith greimeachadh air a h-uile dad a tha seo, a bhith gràdhachadh na tha air a ràdh an seo, a bhith ag urramachadh na tha air a ràdh ann am facal Dhè, agus a bhith fhathast ann an staid caillte. Chan eil e comasach do chreutair air bith, a chàirdean, a bhith mar sin idir. Chan eil. An duine a tha na fhìrean, tha e a' gabhail ri fìrinn Dhè ga creidsinn agus ga gràdhachadh. 'S an duine nach eil na fhìrean, chan eil e a' gràdhachadh fìrinn Dhè, ged a dh'fhaodadh e a bhith ag ràdh na leth a-muigh gu bheil e a' creidsinn gur e an fhìrinn a tha seo. Chan eil e a' toirt spèis dhan fhìrinn. Spèis air bith dhan fhìrinn. Nam biodh, a chàirdean, cha bhiodh e a' gluasad ann an dorchadas. Nam biodh, cha bhiodh e marbh ann an euceartan 's ann am peacaidhean. Nam biodh, a chàirdean, cha bhiodh e dìreach ga ghlòrachadh fhèin, 's beò airson nithean na beatha a tha seo. Cha b' ann mar sin a bhiodh e, ach bhiodh e ga ghluasad fhèin gu iomchaidh, mar bu chòir agus mar a tha creidmhich ga ghluasad fhèin. Uill, ma-thà, a' bhunait a tha seo, 's ann oirre a dh'fheumas an eaglais a bhith air a togail. A-nis, an ath-thuras a thilleas sinn gu na briathran seo, chì sinn mar a tha Pòl an uair sin a' gluasad bhon a' bhunait gu na togalach fhèin, agus saoilidh sinn gu bheil a' leigeil cuideam mòr ann an sin air na teagasgan, ach an-diugh 's ann a tha sinn a' leigeil cuideam ach air obair chrìochnaichte Chrìosda agus a' bhuaidh mar a tha an obair a tha sin, a' bhuaidh a th' aice orrasan uile a tha air an gairm o bhàs gu beatha. Buinidh e ma-thà don eaglais a bhith a' cur a' bhunait a tha seo fa chomhair nan uile. Fa chomhair nan uile. Seo an aon bhunait a tha dol a sheasamh. Chan eil bunait air bith a' dol a sheasamh fa chomhair ar latha bàis, fa chomhair breitheanais, ach a' bhunait a tha seo. Nach mòr an t-ullachadh oirnn an Tighearna fhèin, gu bheil e air obrachadh a-mach fìreantachd leis a bheil na h-uile a tha tighinn da ionnsaigh-san air an còmhdachadh. An fhìreantachd a tha sin. Tha iad air an còmhdachadh, a chàirdean, leis an fhìreantachd a tha sin. Agus chan eil, mar a their, status nan daoine a tha sin gu bhith ag atharrachadh a-chaoidh. Chan eil e gu bhith ag atharrachadh a-chaoidh. Tha iad air am fìreanachadh. Fìreanachadh. Agus ged a dh'fhaodadh iad cùl-sleamhnachadh, agus feumar a bhith faiceallach mu thimcheall sin. Agus cha dèan math a bhith a' moladh ann an tomhas air bith duine a bhith anns an staid a tha sin, rud gràineil, rud uabhasach, 's gun glèidheadh an Tighearna sinn bhuaithe, sinn uile cho buailteach a bhith cùl-sleamhnachadh. Ach cuimhnichibh, a chàirdean, nach eil dheaghaidh sin ag atharrachadh status na muinntir a tha seo. Chan eil. 'S e fìrinn a th' annta, deaghaidh ann an staid cùl-sleamhnaidh. Is a bheil sinn a' bruidhinn mu dheidhinn fìreantachd, feumaidh sinn a bhith a' cur eadar-dhealachadh eadar judicial righteousness agus an fhìreantachd uaireannan mu bheil an fhìrinn ri labhairt ann an dàimh ri caitheamh-beatha duine. Caitheamh-beatha duine. Tha eadar-dhealachadh ann an sin. 'S ann a tha mise an-dràsta ach a' labhairt mu judicial righteousness. a thaobh an lagha, nuair a tha an duine a' dèanamh aithreachas agus a' creidsinn, tha an duine a tha sin air a dhèiligeadh ris le Dia mar fhìrean, chan ann mar chiontach. 'S nam biodh an Tighearna gu bhith a' dèiligeadh rinne mar chiontaich, cha bhiodh sinn a' buileachadh, cha bhiodh e a' buileachadh oirnn na gràsan agus na beannachdan a tha sinne a' sealbhachadh. Well, we're just looking at the exclusiveness of this foundation. We believe the foundation that is referred to here, obviously, is the person of the mediator and his finished work. And that is what we must build upon. No church can be built on any other foundation but on this foundation. And secondly, we see how permanent this foundation is. It has been laid by God in a sense, in that he provided the mediator, and secondly, laid by Christ in doing the work the Father gave him to do and making his soul an atonement for sin. And we see the uniqueness of his person, that nothing short of one who was both God and man could undertake this enormous task. And we see how enduring this foundation is, the ravages of the ages, the powers of darkness, the weakness of the flesh, none of these things can take anything away from this foundation. This is a foundation that is steadfast and sure, and upon this foundation the believer builds for time and for eternity. And how good it is to know, friends, that we are building on Christ's finished work. It is not a righteousness that we have to work out. It is not a case of first reforming our lives and then coming to Christ. No, no, the work has already been done. He has done it all. We are commanded to believe. We are commanded to repent and to believe and to trust in him. But of course, there are other foundations as well that people lay. First of all, you have the foundation of human reasoning. And there are many people in this world who claim to be religious and who claim to believe in God, and yet they think that they can more or less reason their own way into the kingdom of heaven. Yes, the miracles, as far as they are concerned, they are not miracles. They can explain the miracles away. Yes, they've got an answer to all these matters. They can reason their way out of all these problems. And the things that they cannot understand is just set aside as myth or something of that nature. And then you've got others, and they build on the foundation of superstition. And you know very well who I have in mind here, Roman Catholicism. Their relics and their traditions and the authority of the church and their good works with a little bit of grace thrown into it. Yes, that's the foundation they are building on. That's the foundation they've been building on for generations. But that is not the foundation that is set out for us in the Word of God. Ye are saved by grace through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. The foundation has already been laid, and we are to build on that foundation. And then there is the false foundation of self-righteousness as well. And you know yourselves how indefatigable Paul was in his, or rather Saul was in his efforts to justify himself. And he gives us there a catalogue of the things that he could have appealed to if one could be indeed justified by good works. In relation to the law, his life was blameless. And there are many, friends, and I fear many even in our own congregations, who build on that false foundation. I have never done anybody any harm. I am a good neighbour. I live a morally upright life. I'm not given over to swearing or cursing. I'm not given over to lying. I'm not given over to sloth or cheating. I'm not given over to any of these things. I'm supportive of the cause of Christ. I attend regularly. I see that family worship is done in the home. Now, all that is commendable, but remember, it's the wrong foundation, and it won't last the test of time. And then there are also those who build on the foundation of God's goodness and love, and there are plenty in the world, I can assure you. God's goodness and love. They look at God's goodness to themselves in providence. God is good to all. He certainly is. He opens his hand wide and he satisfies everything that lives. And then they look to the love of God. A God of love would never cast anyone into hell. They reason like the Jehovah's Witnesses. The Jehovah's Witnesses reason along these lines. God, you wouldn't cast your own child into the fire. You wouldn't subject your child to any pain. And how do you expect a God who is an infinitely holy and loving God to subject any of his creatures to the pains of hell? And so, of course, they preach their doctrine of annihilation. When we die, we're just annihilated like the beasts. That's the end of it all. Or conditional immortality. If you're one of them, of course, it is a different matter. Your soul is immortal. So there are many, friends, who build on that foundation as well, that God is a God of love, there's going to be universal salvation, that he would never, ever cast any into hell, that the doctrine of hell is not true at all. We no longer believe in that doctrine. These are the things they teach. And they're all building on foundations that will not stand the test. And all these foundations will all crumble, will all crumble before the glorious majesty of him who is upon the throne. And when John there saw the vision of the risen and the glorified Lord, he just fell at his feet like one dead, like one dead. Look at the description he gives us of his eyes like flames of fire. I suppose John was just groping for words, realizing the inadequacy of any language to communicate to mere mortals this awesome sight that he had of the risen Lord. And that same Lord will yet sit upon the throne and shall judge all nations. So all these false foundations, they will crumble. They will crumble. But those who build upon the finished work of Christ, they will never, never be put to shame. Never, friends. Regardless of what the devil hurls at you, regardless of his insults, and regardless of all these things, yet, friends, God's people will be preserved, and they will be kept, and they will be upheld, and they will be guided by himself and brought safely through this life to their eternal rest. Ought we not to be thankful to God that salvation is his? Salvation is of the Lord, and that the Lord God omnipotent reigneth, and those who have come to him through Christ are kept and preserved, and he will never leave nor forsake them. Let us pray. Mun an fheasgar seo, bidh do bheannachd oirnn air an latha an-diugh, bidh maille rinn air an fheasgar a-rithist, thig romhainn anns na tha air thoiseach oirnn. Stiùir ar ceumannan anns gach nì, 's naomhaich do gach aon againn d' fhacal fhèin. Dèan taingeil sinn gu bheil an fhìrinn againn, gu bheil bunaid mar-thà air a leagadh, air an urrainn dhuinn a bhith togail airson an t-sìorraidheachd. Agus gun a bhith sinn a bhith a' cur ar n-earbsa annainn fhèin, no ar sùil air ar dìlseachd fhèin, ach air obair chrìochnaichte Chrìosda. Ar sùil air-san a th' aig do dheas làimh, agus crèitean dualchaichte gach aon de do shluagh a dh'ionnsaigh a' chrìch. Tràth air an là an-diugh anns gach cùis, suas an uile chionta sgàth Chrìosd. Amen. Dèanamaid a-nis gu bhith a' seinn às an 132mh Salm, thairis air an 140, Psalm 132. Leughadh bhon 14mh earrann. 'S i seo mo shàmhas, mo shuaimhneas fòs, gu suaimhneas gu sìor. An seo nì mise fàrtach dhomh, oir 's i mo mhiann gu fìor. Mòr-bheannaiche mo stòr gu pailt, diùlann à bochd le lòn, is slàint' is sagairt aodaicheam, 's an naomh nì iolach mhòr. Bheir mi an sin gu h-ùrlar glas air adharc-ghaibhidh fàs, is lòchran dhòirtich mi don an tì a dh'ungadh leam tre ghràs. Cuartaichidh mi an aimhgheasan le nàir' is ruadh gruaidh, ach airson bidh a' chorann fhèin a' fàs a dh'iomadh guaillean. An 14mh earrann, 's i seo mo shàmhas, mo shuaimhneas fòs, gu suaimhneas gu sìor. Is tha sinn a' làimhseachadh a' dol a-mach an-diugh, Sgoil Shàbaid 33, a' Bheurla seo aig 6, 's a' Ghàidhlig ann am Bràgar aig 6. Fo choinneimh bhunaidh seo aig 7903, an seisean na coinneach às dèidh na coinneimh. Bidh an eaglais dùinte an latha Shàbaid airson òrdaighean Bharabais. Is tro ghràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, co-chomann an Spioraid Naoimh, maille ribh uile. Amen.